Loron di'ak ba maluk telespetadores GMN TV, no rona-na'in Rádiu FM. Hamutuk ho ha'u, Padre Ângelo Salsinha, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 208. Leitura sira ita sei foti iha Domingu Komún 26, ne'ebé lori ita ba reflesaun ida-ne'e, mai ita bá rona Evanjellu. Iha tempu ne'ebá, Jesus dehan ba boot saserdote sira-nian no ba ema katuas sira povu nian: Imi hadomi oinsá? Ema ida iha oan na'in-rua. Nia bá hasoru ida-boot hodi dehan: Oan, ohin ó bá servisu iha to'os uvas nian. Maibé nia hatán: Ha'u lakohi. Hafoin liu tiha, nia hanoin didi'ak fali, nia bá duni. Aman ne'e bá hasoru fali oan seluk hodi hateten hanesan uluk. Nia hatán: Ha'u bá, Na'i. Maibé nia la bá. Sira na'in-rua ne'e, ida ne'ebé mak halo tuir sira aman nia hakarak? Sira hatán: Ida uluk ne'e. Jesus simu hasoru sira: Ha'u dehan tebes ba imi, ema publikanu no feto moris aat sira sei bá Maromak nia reinu uluk liu imi. João Batista mai hasoru imi iha dalan ne'ebé lori imi ba justisa, imi la fiar nia. Maibé ema publikanu, feto moris aat sira fiar duni nia. Imi haree tebes nia, la hakribi imi salan hodi fiar nia. Lia Maksoin. Telespetadores televizaun GMN ninian, no Rádiu Nasionál FM. Sé mak sai justu iha Maromak nia reinu, iha sosiedade ida ohin loron? Atu komprende saida mak moris justu iha tempu ida ohin loron, globalizasaun. Moris ida indiferensa ba malu. Moris ida hedonizmu. Moris ida relativizmu, buat hotu-hotu naksulin, la iha buat ida mak permanente no absolutu. Moris ida ohin loron gampangan buka gampangan. Moris ida ohin loron individualista, materialista. Mundu ida ohin loron buat hotu-hotu, valores sira hotu-hotu sai merkadu. Fa'an no sosa, uza no soe. Iha espresaun sira baibain ita ko'alia zaman now, grande, baibain tiha de'it. Iha mundu ida hanesan ne'e, oinsá mak ema bele moris justu? Oinsá mak ema bele komprende? Oinsá mak ema bele asume responsabilidade pesoál? Ema moris konviksaun ida. Ema moris ho konviksaun ida bele moris no hatudu buka solusaun. Moris ida hanesan ne'e, nia problema mak lori ita, dala ruma ita komprende, ema duun ba malu. Hasoru tantangan, dezafiu no problema sira, ema gosta duun ba malu. I moris ida hanesan ne'e mak kria moris ida dala ruma mosu injustisa, diskriminasaun. Moris iha espasu mamuk ida ne'ebé la iha ema ida la hatene asume responsabilidade pesoál. Ema duun ba malu. Situasaun ida hanesan ne'e lori ema ba moris iha lingkaran setan, ne'ebé jere buat ida injustisa kontinua la iha solusaun. Ema duun bá duun mai. I sé mak sai vítima iha situasaun sira hanesan ne'e, iha sosiedade ohin loron, ema kbiit-laek sira. Ema simples sira, ki'ik sira, ema hirak ne'ebé marjinalizadu. Iha sosiedade la iha lian, la iha matenek, la iha kbiit ekonomia, polítika, la iha hanoin buat sira seluk, nia tenke sai ida ne'ebé kbiit-laek. Situasaun ida hanesan ne'e, sé mak sira-ne'e mak sai justu? Tanba nia tenke moris iha silénsiu. Nia tenke moris iha ninia frajilidade sira. Dala ruma sira ne'ebé mak iha konfiansa, sira ne'ebé maka sente nia bele responde ho fiar, balu halai ona ba droga, balu halai ona ba tara an, abortu, balu halai ona ba juramentu sira seluk, balu halai ba kompromisu sira seluk ne'ebé ikus liu, nia rasik sai injustu iha nia desizaun sira no iha ninia moris. Situasaun hirak hanesan ne'e, ema ne'ebé mak di'ak, nia di'ak ba nafatin, maibé ema buka ba ninia interese no ninia hakarak. Sé mak ema esklui iha sosiedade? Primeiru mak Maromak. Maromak la eziste ona iha situasaun hirak hanesan ne'e. Ema dun ba Maromak, ema dun ba natureza, i ema ne'ebé kbiit-laek sai, ema sira ne'ebé justu mak sai vítima iha situasaun hirak ne'e. Maluk telespetadores tomak mak Kristu hadomi. Oinsá mak ita sai justu? Ohin personajen ida iha primeira leitura lori ita ba komprende mak profeta Ezequiel. Ezequiel moris iha ninia tempu. Profeta ida ne'ebé komprende ninia tempu, nia tempu no nia espasu sira. Komprende ninia misaun. Nia moris iha situasaun ida ne'ebé povu Israel moris iha ezíliu Babilónia. Povu lakon identidade. Povu moris hanesan atan no refujiadu. Povu la iha ona esperansa. Povu fó sala ba ninia istória no ninia pasadu. Tanba iha situasaun hirak ne'ebé dezanima, nia dun sala ba Maromak. Maromak keta la iha karik. Maromak keta la komprende karik. Tanbasá mak tenke hanesan ne'e? Profeta ema ne'ebé justu, ema ne'ebé komprende moris duni iha povu nia kondisaun no sentimentu, iha povu ninia terus no sofrimentu, nia lori ninia povu atu hatene asume responsabilidade pesoál. Saida mak nia dehan iha primeira leitura? Nia dehan ba povu Israel-oan sira: Maromak nia hahalok keta mak ita-nia dalan mak la tuir dalan loos. Maromak nia dalan ne'e dalan loos. Tanba ne'e keta dun ba Maromak mak sala. Keta dun ba Maromak mak halo buat hirak ne'e hotu. Buat hirak ne'e hotu mai husi ita mak la injustu. Ita mak la loos. Ita mak la hatene agradese. Labele fó sala ba ó-nia pasadu, labele fó sala ba ó-nia istória, labele dun ba Maromak, nein dun ba ema ida iha moris. Situasaun hirak ne'e, ita tama ba ita-nia an ne'ebé kle'an, mak arrependimentu, konversaun. Ema maksalak sira husik ninia moris aat hodi moris loos. Tuir dalan di'ak, nia sei soi nia moris. Nia loke karik matan hodi hakribi nia salan, ita sei halo hetan moris, la mate. Moris ida ne'ebé katak oinsá mak ema komprende didi'ak, asume responsabilidade pesoál iha situasaun hirak ne'e hotu-hotu, ema fó ninia kontribuisaun, ninia responsabilidade pesoál hodi hatán ba Maromak. Sin, ba vida, ba moris, ba ksolok. Tanba ne'e, ema mate mak ida ne'ebé, mate iha kontestu ida-ne'e, mak ema sira ne'ebé la arrepende. Repetisaun a mesma buat hotu-hotu ne'ebé mak uluk ninian, pasadu ninian, sente kondenadu, sente la iha kbiit, kondena halai ba buat ne'ebé maten, halai ba buat ne'ebé mak depois ikus liu la sai justu iha nia desizaun no ninia moris. Ita-nia Maromak, Maromak ne'ebé justu, Maromak ne'ebé domin, Maromak ne'ebé perdaun, Maromak ne'ebé konvida ita ba moris, la'ós ba mate. Tanba ne'e dalan atu komprende moris ida-ne'e, mak dalan arrependimentu. Haraik an, konverte, buka dalan ne'ebé loos no justu mak Maromak. Belun doben sira. Tanba ne'e ohin, atu sai ema ne'ebé justu, ema ne'ebé loos, mak ohin Jesus Kristu lori ita ba komprende iha Evanjellu. Ohin São Mateus nian. Nia halo komparasaun aman ida iha oan na'in-rua. Oan ida uluk ninian. Oan mane boot, nia dehan ba nia oan mane boot: Oan, ohin ó bá to'os uvas nian." Maibé nia oan hatán ba nia aman, "Ha'u lakohi." Maibé, liu tiha, nia hanoin didi'ak fali, i nia bá duni bá to'os halo servisu. Belun doben sira, saida mak ida-ne'e sentidu mai ita hotu-hotu? Ema ne'ebé haree ba vida moris ninian ne'e, hatán katak vida ida-ne'e responsabilidade ida, todan, misaun ida, ha'u tenke kumpre. Iha situasaun saida de'it moris ninian, dala ruma nia dehan katak lae, tanba nia sente todan. Maibé nia kumpre, nia hanoin katak nia responsabilidade ida atu tau naha todan iha nia kabaas, iha nia misaun sira atu bele kumpre. Nia la'o, nia hanoin, nia reflete ba beleza vida ninian, ba vontade ne'ebé aas liu, ba ksolok ida ne'ebé kmanek liu. Nia la'o, nia deside, maski nia hatán lae, maibé nia kumpre nia misaun, i nia la'o no nia kumpre halo to'os ne'e. Ne'e mak ema hotu-hotu ne'ebé mak iha situasaun sira hanesan ohin loron, asume responsabilidade. La halai, la buka di'ak de'it, la dekór kona-ba vida, la moris de'it ida gampangan, tuir de'it anin, tuir valór hirak ne'ebé anin ninian, la iha valór ida ne'ebé absolutu. Ne'e mak ita bá rona iha oan ne'ebé ki'ik. Nia hatán sin, maibé sin ida-ne'e ikusliu nia la halo. Tanba sá? Ne'e refere ba sé? Refere ba ema judeu sira, ba ukun-na'in sira ne'ebé maka iha momentu ne'ebá mak Sinédriu. Ba ema hirak ne'ebé mak halo iha momentu ne'ebá mak publikanu, ema Herodes sira. Ba farizeu sira ne'ebé halo ukun-fuan depois sai observadór. Ba na'i-lulik boot sira ne'ebé halo sakrifísiu, maibé sakrifísiu maten. Ba ema hirak ne'ebé maka la asume responsabilidade, dekór de'it kona-ba vida, kona-ba moris. Tuir de'it sira-nia interese, sin ba sira-nia interese, sin ba sira-nia grupu, sin ba sira-nia egoísta no arrogánsia. Depois fó todan ba ema seluk. Sé mak terus liu, mak publikanu sira, ema ki'ik sira, ne'ebé ohin reprezenta iha maun boot. Sente todan, kondenadu, marjinalizadu iha sosiedade. Sira mak lori todan hotu-hotu arrogánsia, injustisa. Balu goza ho sin ba nia kompromisu sira. Kompromisu ne'ebé la iha komitmentu, la iha perseveransa, tanba dekór, tanba interese, sin mai ha'u, sin ba ha'u-nia grupu, sin ba ha'u-nia interese, no sin ba ha'u-nia vontade ne'ebé la lori ema ba bom komún, ba justisa, ba lia-loos. Belun doben sira, moris ida hanesan ne'e todan. Moris ida hanesan ne'e ema sai observadór ba malu. Ema la tulun malu, la rona malu. Ema haree ba malu hanesan objetu. Por interese, por vontade, por arrogánsia. Ne'ebé la kria sentidu moris ne'ebé loloos. João Batista, ita hotu-hotu hanesan ohin João Batista. Ema ne'ebé komprende justu mak João Batista, ne'ebé hala'o nia knaar ho ksolok ho domin. Tanba ne'e ohin, tanba buat loos, João Batista tenke mate, ema tenke kondena nia, hasai nia kakorok, tan de'it ba buat loos no buat di'ak. Belun telespetadores, iha São Paulo nia karta lori ita ba komprende oinsá mak ita sai justu iha Jesus Kristu. Ida ne'ebé mai halibur ita hotu-hotu ki'ik ka boot. Matan-delek ka tilun-diuk, ita hotu-hotu be sala-na'in, ema be la'o rai, ita be foti an, nia haraik an, terus mate, asume responsabilidade. Maromak Oan nia hamamuk nia an, tama iha mundu, komprende ita hotu-hotu asume responsabilidade, haraik an, pasiénsia, nia simu buat hirak ne'e hotu, hamamuk nia an, nia terus mate no ema kondena nia iha krús, hanesan traidór, kondenadór, malisan ida ne'ebé simu, maibé tanba domin ba umanidade, atu ita hotu-hotu moris ba Maromak. Nune'e mak Jesus Kristu mak ain-tuur, lian, nanál, hotu-hotu, iha infernu, iha lalehan, iha rai no fatin hotu-hotu, tuku tuur, hahi'i hanai ba nia, hodi fó glória ba Maromak, iha krús tutun, mak ita sai ema ne'ebé justu loloos, tuir Maromak ninia vontade, Maromak nia hakarak, iha misaun moris nian.